Hello, hello, hello. Zomite i omna munah a damkim tek dingin kong lamen hi. I biak Pasian i kisapna tek bangin a thupha, vantung thupha, leitung thupha tong tuamsuk ta hen. Hih bangah hun hoih hun pha hong pia lai i biak Pasian min thang tawntung ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa Pasian min kiphat tawntung ta hen. Hai le, ute naute, tute tate, tunin bang gen leuleu ding i hiam cih leh, Facebook peuh hi-a online khawng i et tak ciangin, Evan Sumpite, Sia Thang Za Kapte, Moses Pau Tawngte pawl, Seven Day man lo, man lo hi, thukham bei hi, Sabbath bei hi, nekna dawnna a siang a siang lo cih bang lo, a vekpi a siang ta hi cih pen tamzak mahmah hi hang. Tua ahih manin tuate pen upna neu mite le Lai Siangtho sunga a thuklut khol lote in um kha thei dia lampial thei ding ahih manin, hihte pen Lai Siangtho siksan a, Lai Siangtho bulphuh a, a man lohna i phisian kik a kulna na hi, a kul hi. Tua ahih manin ah Bible definition ci-in ah a dih pen, a net a dih pen phawpiah cian a cih mah bangin ah, a khiatna pen a bul, a zung a zam a kalkhia a, Lai Siangtho siksan a i kikup ngekngek kul ding a, a man peuhpeuh pawlpi zui ding hi hang cih thu i sak ni a guai. Tua hi leh i thulu ding bang ci diam cih leh, thukham nam nih om a, a bei thukham le a kip lai thukham hi. Pasian thukham le Mosi thukham kici hi cih thu a kikum ding hi hang. Hai leh thukham a kici himhim, law ahi zong, command ahi zong, commandment ahi zong, commander ahi phial zongin, thuciamna, thupiakna, thukham, upadi, Lai Siangtho ah mun 1315 vei kigelh hi. Tua pen Lai Siangtho teiten, hih Mosi a hi, hih Pasian a hi, hih a kip tawntung ding hi, hih singlamteh ciang bek a kimang ding hi cih khentelna na nei lo ahih manin mi tampi tak a buai hi hang e. Ahi zong thungetna le deihsak, deih mahmahna tawh kan leng ei theih khop ciangciang Topan hong hilh lua hi. Tua ahih manin thu limtakin hong ngaihsak un la, na lungsim kongkhak uh honsa in thu na ngai un la, na bikha tui dawhna uh dan belsin honsa na koih himhim un. Pawlkhatte in ah mi thugen, kua kuan thu a gen zong um ngei, um vet kei ning cih liuleu tawh thu ngai thei in ah, tua bang ahih mawk le bel balte tunga tuisun bang kha mawk ding hi hang. Tua ahih manin i lungsim honsa in ah, kua pawl, kua pawl ci loin Lai Siangtho in bang gen hiam cih tawh thu i ngaih dingin kong thum masa hi. Sawltak a lian 17 a neu 10 ah bang ci hiam cih leh, Berit khuamite in Thessalonika khuamite san a dik zaw hi. Bang hang hiam cih leh thu khat peuhpeuh a zak uh ciangin, hih thu in man hiam man lo hiam cih a tel theih nadingun nisimin Lai Siangtho a sintel uh hi ci ngiat mawk ahi. Johan masa lian 4 neu 1 ah bang ci hiam cih leh, ka itte aw, kha khempeuh um kim kei un. Tua khate in Pasian tawh kipawl hiam kipawl lo hiam ci-in sittelin kan masa un. Bang hiam cih leh leitungah kamsang zuau thei tampi tak a paikhia zo uh hi ci mawk hi. Tua ahih man Pasian thugen pah, Pasian thugen peuhpeuh, Lai Siangtho hong tawi khat peuhpeuh um pahpah ken, zong nial pahpah ken, a thugen ngai phot ding hi hang. Hai leh pansuk pah ngiatngiat ni, i hun pen a tom theithei deih hang ei. Galatia lian 3 neu 21 ah, thukham in Pasian thukhamte langkhat ah om ahi hiam ci pah ei guai. Thukham nam nih om, Pasian thukham 10 le Mosi thukham 613. Thukham nam nih om hi pah lian hi. Tua khit tak ciangin ah thukham bang dinga, Ten Commandment, Pasian thukham 10 bang dinga kibawl hiam cih leh, Thuhilhsia lian 12 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh, mihingte in kipiansakna a bulpi in Pasian zahtak ding le ama thupiakte zui dinga hong kipiangsak ahi hi ci. Mihing i hih manin Pasian thukham bei ci zaw kei ni in ah zuih sawm zaw ding hi hang. Mihing ta ding hi. Ganhing ta ding hi lo hi. Ganhingte in thukham nei lo hi. I bawngtal khat in i vengte bawngpi hong phuah hong phuah cin a va luksak hangin taya kisuai thei lo. I vengte aklu in ei a, a pi hong luksak hangin ah taya kisuai thei lo. Bang hang hiam cih leh amau thukham nei lo. Thukham i cihte, Sabbath i cihte Pasian in mihing ta ding a hong piak hi ei. A tel nuamte in a tel dingin Topa'n i lungsim hong honsak ta hen. Ahih leh a banin pai ni. Tua thukhamte pen Kalvari mual singlamteh a a bei ding le a kip tawntung ding thukham, Pasian thukham le Mosi thukham ci-in ah ciamteh ding hi hang. Ahih leh Pasian thukham i cih mite uk nading maw? Timote masa a lian 1 a neu 1 pan i et tak ciang, thukham i cih pen itna hangin a kikoih ahi hi. Midik ta ding hi loin mi saihak, ukna mang lo, midik lo, ukna nial, Pasian bia lo, mawhnei mi, a siangtho lo mi, pausia pau mi, nu le pa mawhna bawl mi, mi that mi, zukham mi, numei pasal, pasal le pasal a mawh mi, guta mi, zuaugen mi, a man lo kiciamna a nei mi, tua teng khempeuh uk nadinga thukham a piang hi ci, thukham 10 pen. Mosi ahih leh singlamteh tungah a bei bang teng hiam? Jesu Khazih Adam pana kipan note honpa ding khat kong paisak dinga, tuuno go unla tua limcing in ah a si luangsa ding, bang tungah tat ding ahi zongin a guk kuaitan lo ding, a sa tui tawh huan lo ding cihte a kipan tampi tak na om in, tua teng pen Jesu a kawk, Messiah pai ding hi ci a kawkna hi. Biakna tawh kipawl thukham, vunatna tawh kipawl thukham, Paisan Pawi tawh kisai thukham, tua khit tak ciangin ah, gamukna tawh kisai gamuk thukham, cidamna thukham, minam thukham, a tuamtuam na hi a, singlamteh tungah pen biakna tawh kisai thukham, gangawh biakna khempeuh le vunatna pen singlamteh panin ah a kizui nawn lo, a kizang nawn lo hi. အတွင်းကူး ပြောင်းသောကာလ ci-in ah biakna kikhel napi khat, hun kikhel napi khat hong om hi. Ni, singlamteh mate in Pasian a biak uh ciang gan go. Singlamteh khit a ten Messiah i hi, Jesu i cih pen Messiah i cih peuhmah in gan go nawn lo. Messiah i kei ci lai ten go lai. 2018 kumin Jerusalem ah Israel gam ah va pai hi. Jerusalem ah hia bangci ding a, a pang lamah thu ngen ziahziah, phung kawmah lai hen kei, numei na tuam khat a ngen, pasal na tuam khat a ngen, kei bang zong va ngen in, bang ngen kem cih leh, Topa Pasian aw, hih Judah mite in amau a gumpa tanpa Messiah um nai lo lai cih peuhmah hi thei lo ding hi. Na umsak in, a lungsim na honsak in ci-in thugen tawh ka thuah leh, khat pa in nak gen lua teh, kinak ko ken hong ci dihdih zenzen lai zang ahi ve. Amau Jesu a um, Messiah a sang pen za ah, Israel gam himhim ah za ah nih khawng bek om pan hi ci. Jesu a um lo a Judaism ahi pen za ah 75 in um lai mawk hi ci. Jesu sang lo 175 in tua dan hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah singlamteh ah tua khempeuh bei. En khomun balnen, lenggah tui dawn, kitui phum, Messiah suak khin hi cihna hi a, tomin tua ci pak ni a guai. Hai leh, mi uk nadinga thukham 10 a piang himhim hi ei. Pawlkhatte in ah, tina mual ma-in thukham 10 om kei ci. A Lai Siangtho gen dandan kei nin om lua kisa. Adam le Eva thukham 10 palsat ahi ve. Kei sim loh Pasian dang nei ken a cih pen palsat lian. na nu na pa thu man i cih pen palsat lian. Kainan zong thukham sawm palsat a nau that. Thukham om kei le mawhna kici thei lo ding hi ci. Tua ahih manin ah Noah hun laite zong thukham sawm palsat hi. Abraham in ka thukhamte ka ngeinate zui kim hi ci. Tua ahih manin a tomin ah ci ni in ah, Tina mual mah in thukham sawm om lua hi. Tina mual ah pen a kawpi bek Mosi hong kitawisak bek hi cih a tel in Topa in thupha pia suk ta hen. Hai leh minam thukham i cih pen kip lai. Cidamna thukham i cih kip lai. Gamukna thukham i cih kip lai. Cidamna thukham a khutsi lo a nekna bang pen i neu lai nuten khutsi lo a ne ding hong ci mah ahi ve. Kip lai ve tu dong. Sangah zong khutsil ding siangtho ding hong ci. Zato zong sevan semate na khut uh sil un ci, tuni dong lai kisuang kei. Covid natna hong tungin Aung San Suu Kyi mahmah in a khut sil dan nangawn hong hilh ve leh. Tua ahih manin cidamna thukham kip lai, gamukna thukham zong kip lai. India ta, Sen ta, Japan ta, Kawl ta, a kibat lo hang kilamdang pha lo lel hi. Thukham nambat lina ciang pen Pasian tungah zat hi in ah, zat dingin nambat nga pan 10 ciang pen leitung kumpite in upadi a zang ngiat hi. Bei ngei lo ding hi guai, tua in na ngaihsun vo. Tua ahih manin ah hihte i khentel theih nading tua thupi na na hi hi. Hai leh vunatna pen tuiphumna tawh a kilaih hi. Gangawh biakna pen khomun tawh kilaih hi. A si luangsak un cih pen lenggah tui dawn hi hang. Mesiang pai zo a cite hi hang hi. Topan telsiamsak ta hen. Hai leh pawlkhatte in ah 1844 kum panin ah SDA te theology hi pan hi ci leuleu khat om leuleu. Hi dek suai malpal lo. SDA te in maw Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dong gen ngam loh nei lo, gen nop loh nei lo, a vekpi a gen khia ziahziah. A zui nuam ten zui, a zui nuam lo ten zui lo. Topa Pasian in freedom of choice, deihtel theihna hong pia hi lel. Hih na nek le si ding, na nek kei le nungta ding. Thukham na zuih le nungta ding, na zuih kei le nuntak tawntungna tung lo ding. Topan tua ci ziau, aana tong sem lo hi. Tua ahih manin SDA ten Eden huan panin amau Lai Siangtho sin pen, Bible definition i cih pen, Piancil a lian 1 pan Mangmuhna dong limtaka Lai Siangtho khiatna a gen ngiatngiat hi bilbel uh hi. Sianthona zuihna tawh bel kuamah siangtho zo sam kei nin maw. Tua ding Pasian in deih zaw hi. Hai leh Galatia lian 3 neu 24 bang ci hiam cih leh, dikna i ngah theih nadingin thukham in ah hong cingin Khazih kiangah hong kha hi. Bangci lai hiam cih leh thukham a mong in Khazih hi a cihte i siate bang nuam lua e. Thukham bei, thukham bei a mong ci tai lo maw? Ci sansan maw koi, tua hi lo. Dikna i ngah theih nadingin tua biakna tawh kipawl in hong kha kha, hong kha kha in Jesu singlamteh ciang hong kha hi. Tua thukham in hong tonpihpih in singlamteh Jesu sih cianga tua ciang dong hong kha ahih manin tua thukham i mong Jesu ahih teh biakna tawh kipawl thukham khempeuh kizang nawn lo hi a cihna hi ei siate. Tua danin a telsiam dingin Topa in i lungsimte hong honsak ta hen. Thukham in ah limlang tawh kibang hi ci. Bang hiam cih leh Roma lian 3 neu 20 ah thukham tawh mawhna kilang hi ci mawk ahi ve. Thukham in mawhna hong hilh ahi ve. Limlang in i maivom tangsiate in beel bang a bangte limlang in hong lak. Tua mah bangin thukham in i mawhna hong lak. Na mai-a belmang kitat pen hong lak limlang nang satkham pah maw? Satkham pah lo. Limlang in hong sawp siang thei lo maw? Siang thei lo. Koi-ah tui gei-ah va pai-a na maiphiat a va nul dia ki-en kik ding. Limlang a gol theithei i pumpi kidawk ding a kideih zaw hi. Tua ahih manin thukham pen limlang tawh kibang hi. Na mawhna hong lak hi. Nang tua thukham nei kei lecin, thukham nei lote, ganhingte in ah, mi a tawh a va kiluk hang, a va mawh hang, mawh kici thei lo ahi ve. Mihingte pen mawh kici thei. Keimah sim lo Pasian dang nei ken ci-in ah, a neite a mawh ahi ve. Milim bia ken ci-in a biate a mawh ahi ve. Pasian min zangkhai ngaihsut ken a ci ahih manin ah, a zangkhai ngaihsunte a mawh ahi ve. Sabbath ni siangthosak in ci mawk ahih ciangin, siangthosak lo a, Lai Siangtho sungah om kei lo Sunday i tan takteh a mawh i hi ve. Nang tua mawh kisa kei kei mawk lecin, a mawhpi mah nungta tan thu gengen kei pong mawk lecin, bang hi ding i biakna pen? Kaina biakna tawh kibang ding hi. Mate lian 15 neu 8 ah bang ci hiam cih leh, hih mi pawlte in a kampi uh tawh kei hong pahtawi uh hangin a lungsim uh kei tawh kigamla hi. Pasian thukham zahin mite thukham kihilh uh a, a mawkna in kei hong bia uh hi ci mawk ahi ve. Lai Siangtho ah a om sitset Sabbath tang loin, Lai Siangtho ah om kei lo Sunday i tan tak ciang, i biakpiakna khempeuh a mawkna ci mawk ahih teh, tua hi ei. A lauhuai, a dahhuai mahmah. Sittel pha mahmah ni. Lai Siangtho Bible definition bawl taktak ding hi hang. Abraham zi tawh na ken teh, zi nih nei hi ci. A zi masa pen Sarah le Isaac khang gamluah ding, khang tawntungah a mau ding hi. A zi nihna pen, zi no pen Ishmael te nu tai Hagar tawh kihawlkhia ding hi. Thukham nam nih, Mosi thukham le Pasian thukham ahi zongin, Abraham zite zong Pasian kiang pan vive hi in ah, ahi zongin ah, a dan i theih kei leh a veka bei ci kha leng lauhuai hi. Hai le a ban pai ni. Thukham 10 pen bei ngei lo ding hi. Jesu i upte thukham bei hi a ci sia tam mahmah hi a ngei, upa tam mahmah hi a ngei guai. Johan a lian 14 neu 15, kei nong it uh leh ka thukhamnate na zui ding uh hi. Topa Jesu in ci zaw, gen behbeh ding zong om kei. Johan masa a lian 3, a lian 5 neu 3 ah, Pasian itna in ama thukhamte zuihna ahi hi. Pasian thukhamte zong a haksa lua ahi kei hi. En haksa mahmah a, kuan zui zo ding, kuan zui zo ding i ci hang. Johan masa a lian 5 neu 3 ah, Pasian thukhamte zong a haksa lua hi kei. Pasian itna in ama thukhamte zuihna hi ci. A thukham na zuih kei leh Pasian it nai lo hi ci. It nai lo hi a ngei. Hai le, Peter nihna a lian 2 a neu 21 ah bang ci hiam cih leh, dikna thu i theih khit ciangin thukham siangtho i paihkhiat sangin tua thu thei loin om leng, ei a dingin ah i thuakna tawm zaw lo diam cih dan ahi ve. Hai le a ban pai lai ni. Johan masa a lian 2 a neu 3 ah, eite in amah bangci tel theih ding i hiam i cih leh, a thukhamte i zuih ciang i tel theih ding hi ci. Tua Topa ka thei hi ci napi in a thukham a zui lote thuzuau genpa hi a, a sungah thuman thutak a om kei hi ci. Peter sungah zong tua bang na gen, Johan masa sungah zong tua bang na gen hi. Pasian um ing, Pasian thei ing a ci vive. Kamsang hing a ci phial, sawlnga nang a hing a ci phial te in a Pasian thukham le Pasian Sabbath i zat kei mawk leh a tel nai lo hi hang cin Lai Siangtho in hong gen hi. Tua ahih manin hihte ngaihsun pha mahmah ni, mawk paupau lo ding hi hang. America gam Oklahoma ah tayazi huang sung ciamaw khat ah thukham 10 suang piakpiak kigelh beba hi ci. Tua le Obama hong khangto in ah, "We are no longer Christian nation." Eite in pum khat i hi hi. Christian naingan cih bang, mangvom mangkang cih bang kikhen lo in ah, a teng khempeuh i gam hi lel hi hi, America gam pen hong ci khe mawk hi. Tua hong cih tak ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh, milim biate, dawi biate, a tuamtuamte in tua bang ahih mawk leh, hia thukham 10 hong phiatsak un, ko tawh kituak lo hi, ka et uh teh nuam lo hi, ci mawk hi ci ei ve. Tua le, miaudaw wante khawng phal vet lo ve, kitawng kisel, sandah zong kipia, miaune zum, tayazi zum nangawn a kikhia uh hi ci. Ahi hang ut dek lo in a kiphal lo hi ci. Tua tak ciangin ah hia milim biate in bang gen hiam cih leh, tua ahih leh ko biak milimte dawite ka pasiante uh ci ni. Hih thukham suangpek kiangah hong koihsak un, ko zong hih lai-ah phut nuam ung ci leuleu hi ci. Tua pen kimang lo leuleu hi ci. Kimang zo lo hi ci. Amau pasiante pen milim buang, kha nei buang, mei nei buang cih khawng hi in ah phal lo leuleu hi ci. Tua laitakin kei pai laitakin 2016 kum September 10 ni hiam aw, a man ke kan kik ni in ah tua thukham 10 suangpek pen tua zanin mang hi ci mawk ahi ve. Bang hanga tua velval mang hiam? Kei ngaihsutna ah tua thukham 10 a phutte, tua thukham 10 a kem miaudaw wante khawng pen Sunday tang vive ahih manin thukham pen mudah kim tek uh hi lel ahi. Keimah sim loh pasian dang nei ken cin tua milim biate in nei ahih manin mudah. Milim bia ken ci ahih manin milim biate in mudah. Pasian min zangkhai ngaihsut ken ci ahih manin a zangkhai ngaihsutte in mudah. Sabbath ni siangthosak in ci mawk ahih cianga amau Sunday tang ahih cianga thukham 10 mudah it lo. Mate. Tua hi mawk ahi ve. Bang ngaihsun lai ka hiam cih leh aw, America gama ka ngaihsutna, hih thukham 10 suangpek pen gawivui uh hen a, halvui uh hen la, tuipi sungah a kiat hangin, a khiatsuk uh hangin patauh ding mahmah om lo hi. Hebru a lian 8 a neu 10 ah bang ci hiam cih leh, a nunung Israel-te tawh ka kiciamna in ka thukhamte a lungsim sungah ka guansak ding a, a lungtang satak tungah ka gelhsak ding hi. Amaute Pasian ka hi ding a, amaute zong ka tate ahi ding hi, Topa Pasian in ci hi. A ut uh leh gawivui hen, tuipi sungah pai hen. Lai Siangtho a bei phial zongin tua thukham pen ka lungsimah hong kigelh khin, ka lungtang satak tungah hong kigelh khin, ka lungsimah hong kiguang khin. Kei bel a patau lo ka hi ve. Bang tawh kibang hiam cih leh, tanlang khawng hih lai-in suanglai khat tawi in, suanglai kung tawh lai gelh in, A B C ka G kha khuai cih khawng khat nih thum li nga cin a tangtang in ah, tun kul nawn lo ve, bang hang, ka lungsim sung kiguansak khin, ka lungtang satak tungah hong kigelhsak khin. Tua hi mawk ahi ve. Thukham 10 pen mi in mudah hi ei. Satan in mudah hi ei. Tahan Tuiphum pawlpi ah zong suangah kigelh velval in ah, a phiat nai tam thei khang, phiat vet kei uh hen, Lai Siangtho hi ziau lel hi. Tun ka zak kikna a man hiam man kei hiam thei keng in ah, America ten ah, American ten ah thukham 10 pen tan 10 sang omna peuhpeuh ah deihtaka suang ding hiang cih khawng gingta ci ve aw. Thukham 10 om kei leh bang ganhing i mawk kei ding maw? I u le nungak tangval kidelh mawhna om lo. I u le nagu mawhna om lo. I u le mi that mawhna om lo. Milim bia i ut banga Sabbath ni palsat mawhna om lo. Thukham 10 loin i gamtat le bel ganhing tawh kibang ding ve. Hai le a telsiam nin Topa in thupha pia suk ta hen. Tua ahih manin hih America Obama i nasep pen nu nu pa pa kiteng thei cih khawngte pen Lai Siangtho sungah Pasian in Adam le Eva numei khat le pasal khat bek a kitensak hi. Tua ahih manin ah numei le numei, pasal le pasal cih khawngte Obama na tampi tak hong sem ci pak sai ni. Pasian langpang lian mahmah khat hong hi mawk ahi ve. Hai le a banin pai ni. Pawlkhatte in ah ka doctor-te un ci kei, ka reverend-te un ci kei, ka pastor-te un tua bang ci kei, bei ci hi, ci mawkmawk ahi ve. hih thu ngaihsut ding om hi. Bang hang hiam cih leh, Doctor-te in Lai Siangtho khempeuh a theikim dingin um kei uh o, theikim peuhmah lo ding. Tuiphumte, doctor-te in tuiphum thu bek a sin hi. AG-te, doctor-te in AG thu mah a sin hi. UPC-te, doctor-te in UPC thu mah bek a sin hi. EBC-te, doctor-te in amau i doctrine teng mah a sin hi. Seven Day-te bilbel in Piancil a lian 1 pan Mangmuhna dong sit nei lo, gen ziahziah, gen ngam loh nei lo, gen nop loh nei lo. Tua ahih manin tua doctor-te in pen thudang hong gen tuan thei lo ding ahi. A zan khawngah amau khan ma-a laitan nei lo a papi sia i neihte gen zah kan hong gen khol lo mawk uh ahi ve. Bang hang, amau kan lo hi ven. I nevetna hi lo. Mang lai, Greek lai, Hebrew lai khawng thei mahmah ding uh hi ziau. Lai Siangtho hong thei khin lo ding. Na muan luat le khial zaw ding hi ci. Hai le, tua zah ci pak sai ni na. A nunung Israel-te, thukhamte, Sabbath-te na tan kei leh a nunung Israel-te hi lo. Ci le sa Israel-te tawh gal kapkapte ahi ve. A kikap, Hamas-te tawh a kikapkapte. Eite pen, amau pen ci le sa Abraham suan. Eite pen khalam Abraham suan. Eite pen a nunung Israel-te. Amau bel tu laitaka ci le sa Israel-te. Tua ahih manin hih thukham pen ka mite tungah a lungsim sungah ka guang ding a, a lungtang ka gelh ding a, amaute Pasian ka hi ding hi, amaute in ka tate hi ding hi ci teh, hih Sabbath le thukham pen na nial mawk leh, offend na nial mawk leh, nang pen a nunung Israel hi lo ding, a nunung khalam Israel suan hi lo, Jacob, sorry, Abraham suan hi lo ding. Tua pen lauhuai mahmah hi, a kici hi nei guai. Hai le a banin pai ni. Dena i gensa mah bangin ah, Roma a lian 3 a neu 20 ah, upna hangin thukham paikhia ding hi hiam? Paikhia loin i kipsak hi ci. Pawlkhat ten upna i neih khin a le thukham bei, thukham bei cici mawk. Zehtan thukham ahih lam amau na tel lo. Zehtan thukham teng bel a bei hi mah, Jesu i up khit teh. Ten Commandment, Pasian thupiak 10 pen bei ngei peuhmah lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, kumpite bawl thukham pen a kumpite a si hang, Ne Win-te, Aung San-te a si hang a thukham a upadi kip lai. Kamhau upadi, Kamhau a si hang Kamhau upadi tu dong kizang lai. Pasian a si hang zong thukham kip lai ding hi lai zen ahi ve. I tel lian nadingah Pasian si ngei lo ding ahih manin a thukham bei ngei lo ding hi cih tel taktak dingin Topa in ah i lungsim honsak ta hi. Tua dan thu om hi. Roma lian 3:31 ah, upna hangin thukham paikhia loin i kipsak hi. Thukham in, dena Roma a lian 3 a neu 20 ah pen, thukham in na mawhna hong lak hi. Limlang tawh kibang hi. Limlang nei lo inn om lo hi. A gol theithei, i mawhna i nitna hong lak theithei a kideih. Tua ahih manin thukham phiat ngei lo ding. Mangmuhna 14:12 ah bang ci hiam cih leh, hih na ah Pasian thukhamte le Jesu upna a zui mi siangthote thuakna om hi ci. Pasian thukhamte le Jesu upna gawm ding hi ei. Jesu a um lo Judaism-te bang Pasian thukham bek hi in, tua pen mi siangtho kici lo ding. Tulai Tapidaw Sunday tangte in ah Jesu upna bek hi, thukham hi kei, thukham bek hi a cite zong mi siangtho hi thei lo ding. Pasian thukhamte le Jesu upna a nei mi siangtho ci bek hi. Nang na nei nai hiam? Sanggam u le nau, tute tate aw, siate aw, tua ding hi zaw hi. Mi siangtho hi theih nadingin thukham le Jesu upna gawmkhawm ding. Ahih leh Exodus a lian 31 a neu 18 ah, Pasian in a khutme tawh suangpek tungah a gilh ngekngek ahih manin, Sekkhu tawh i hih zonga a hi thei lo ding, a haksa mahmah ding khat na na hi hi. Mangmuhna lian 22 neu 14 bang ci hiam cih leh, nuntakna kung kiang a pai ding kilawm a, khuapi siangtho ah kongkhakpi a lut theih nadingin commandment a zuite in ah kongkhak a lut thei pan ding hi ci mawk hi. Lai Siangtho teite in bang ci, a puansawpte in ci. Amau deihna khat bel om in cin maw. Hai leh, Timote masa a lian 6 a neu 14 ah, Jesu Khazih hong kilat ni dongin a siangtho thukham na zuih nadingin nang thukham kong pia hi. Jesu Khazih kilat ni donga i zuih ding pen Pasian thukham ci zaw mawk hi Lai Siangtho in. Dena hih Seven Day langpang, thukham langpang, Sabbath langpang ten bel a Lai Siangtho telkheh khol lo in gen zeizai mawk ahih cianga tua teng a phisiana kinei hi hang ei guai. Jakob a lian 2 neu 9 bang ci hiam cih leh, thumang lo mi cihna thukham in note tungah thu hong khen ding hi. Thukham khempeuh zui ing a cih hangin khat a khialh leh a vekpi-a a khial hi ci. Thukham 10 i muhdahna a bang hi kei mawk ahih leh, keimah sim lo pasian dang nei ken, milim bia ken, Pasian min zangkhai ngaihsut ken, Sabbath ni siangtho na tan ding phawk in, na nu na pa zahtak in, mi that ken, na gu ken, numei pasal mawhna bawl ken, a man lote ci pang ken, mi neihsa a zi a ta a kipan a na khempeuh deihgawh ken. Hih teng lakah nambat bangzah na pen ahih leh i muhdah pen hih teng om kei leh ei mi hi lo ding hi. Mi suak lo ding mawk hi. Tua ahih ciangah khat pana li ciang pen Pasian tawh kisai na zuih kei leh Pasian in hong en gige. Nga pan 10 ciang pen kumpi khempeuh in a zat na palsat peuhmah leh bel palikten hong man ding, thu hong khe lian ding. Thukham bei ngei peuhmah lo hi. A tel nuamten a tel thei ding in ah i lungsim honsa in ah Topa Pasian i lungsim honsak ta hen. Hai leh a ban pai ni zo dekdek hang ei. Mite ukna hi. Mi a om laiteng thukham bei ngei lo ding hi. Mi na hih leh Pasian Sabbath leh Pasian thukham nial nawn ken. Thukham khempeuh zui ing a cih hang khat offend a nial leh ci mawk hi. A khialh leh ci lo, a nial leh a vekpi-a khial hi ci. Thukham tawh thu hong kikhen takpi leh na mawhna hong kilak, thukham in na mawhna hong lak ding hi ci mawk hi teh. Hai leh nang patawk, patawk, thukhenna mai-ah Pasian sim lo pasian dang na nei hiam? Nei keng. Milim bia na bia hiam? Bia keng. Pasian min na zangkhai ngaihsut hiam? Zangkhai ngaihsut keng. Sabbath ni na tang hiam? Aw, ka Reverend, ka Doctor ten Sunday ni thawhkik ni hi ci mawk ve e, na tang kei kha mawk veng e, ke lian ding. Thukham tawh thu hong kikhen ding. Thukham in na mawhna hong lak ding hi mawk hi. Thukham in na mawhna hong lak ding hi. Tua zong i tel ding thupi hi. Tua khit tak ciangin bang om lai hiam cih leh, ganhingte in thukham nei lo. Ei ganhing hi lo. Tua khit tak teh Bible dispensation a cih khat om hi. Sia Pum Nang in Manglai pana a tei ci in ah, a gen ciangin mi khempeuh in zak nop sa lua, thupi sa lua hi zawzen ahi ve. A deihna bang, Adam hunah tua om hi, Noah hunah, Mosi hunah thukham hi, Sabbath hi, Pa hun om a, Tapa hun om a, Kha Siangtho hun om a, hehpihna hun om hi. Tua ahih manin tua bang a hun hun a kikhen ahih manin Sabbath bei ta hi, thukham bei ta hi, voksa siang lo cih khawng zong a bei ta hi, ut peuhpeuh ne gawp mang ding cih deihna hi ziau lel a tutom pen in ah. Tua dispensation te le definition i cihte limtaka i et kei leh hihte khawng pen a deihna om gige na hi mawk hi. Dispensation khawng pen bel tu laitak Sunday tangten pakta mahmah zenzen ahi. Thukham bei, a hun bei ta. Sabbath bei, Sa siang lo cih zong om nawn lo. Ci deihna hi lelngel. Tua ahih manin tuate khawng tawh ei buai nawn lo ding hi hang. PhD ahi a, ThD i hi zongin Lai Siangtho kithei kim lo ding. Amau pawlpi ukna tek a sin ahih manin ah, a dang hong gen beh thei lo ding. Hia laitan nei lo, i sia masate gen teng bek mang gen ding uh hi lel hi, tu lai doctor-te. Ahi zong Hebia, Mangpau, Greek bel hong thei mahmah ding uh hi. Ne vet theih ding tuan kei. Lai thei un cin Lai Siangtho thei lo ding hi. Hai leh, a nunung lamah bang om hiam cih leh, a thupi pen ah, thukham pen, Pasian thukham kip tawntung ding, mihing uk nading, mihingte zuih dinga a kibawl cihte limtakin telin ah, kuakua in thukham bei hi, Sabbath bei hi a ci hang, Lai Siangtho tua i zak khempeuhte limtak na ciamteh uh a, na zui pah kei zong un ah bei lo hi cih pen na ciamteh leu cin hoih ding hi. Evan sumpi bang Seven Day pan ka khangkhia hi ci. Tun Sunday tan a gen ding tam het lopi in hih zahta thugen siam ci na hi. A man lopi a gente zak nop mahmah lai hi. Tua hi teh ka deihna ah Evan sumpi, sia sumpi Seven Day suak kik, Seven Day hong ciah kik hen la, Seven Day Lai Siangtho gen ding tam mahmah, gen ngam lo om lo, gen nop lo om vet lo. Hih dan in hong gen ziahziah le cih pen ka lunggulhna hi. Sumpi bang Seven Day suak kik le ut peuhmah hi. Tua ahih manin a za khempeuh, lungsim honsa in Topa na deih bangbang nungta ning ei ci-in ah, lungsim khensat in ah, Seven Day nong suah nading uh hong thum ing in ah, nong suak kei zongin thukham bei, Sabbath bei, voksa kine thei peuhmah na ci kei leu cin hoih ding hi ci-in ah, tua zah tawh tha kipia hi ni. I Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Ka lungdam hi.